O Conselho Indígena de Roraima, desde que iniciou a pandemia da Covid-19, tem se preocupado em informar as comunidades indígenas sobre a doença. E agora foram produzidos 6 podcasts informativos sobre a importância de tomar a vacina, nas línguas Wapchana, Makuxi, Torepan, Waiwai, Yanomami e Iekuana. Vamos, parentes, se vacinem! Precisamos imunizar nossa população para continuar existindo. Os cuidados devem continuar. Use máscara, lave as mãos com água e sabão ou use álcool em gel 70% e mantenha o distanciamento social. Vacina, parente. Meu nome é Benal, faz de dia um atendimento com o pé na ura. E te matando ura, rinha e maus canda, ura da cota carvejo, maus go jacar, o subarandim. E aí te apucando a minha ura, ua da catinhan e manaunan, chapna caan, ua da catinhanu, ua ua pani, ipei, ua ua timpani, ipei ura rinha e ai. Nai kua wat pan ni pe wai ben nau pura ringai ai. Au na kirsh iri manuan wai ben nau mau kan. Mishe wuru da ktin kiar o mishe. Wa mishe di wuru aich pan yau ka din kirsh. Isha apna ka i pe wra na amajat ka wana ti tiwe ka wuru da kanyap kard. Watap kish wakakpan naik watap kish wair benu kakpan kpam. Uru id mari wamish yan uru. Aichpan yau ka din kish ishapna ka ipe uram na iti weka o ipe amajat kwanat. Mari a kish watap in pen kpam. Na iti nu wam kun. Wamud wadak shibernya, waitip shibernya, wachke waka uru. Chikarbe id. Naik muna pom shap wair benau ai ure. Wam kun u naitin du noi u turinya kijay kaimi manui.